Sudah, petunjuk di sini. Tapi itu berikut dulu di bae. Jadi asa dijawab hami tarsingot angka tulanta na loro. Kadekonsepta. Parjolo, sinamot 26 juta 500. Bohi ni sinamot 24 juta. Parsuhian ni inanta sakaleng boras. Jambar ni natuatua dua kaleng. Suhut paidua sakaleng. Tuompu Soip Bangon satonga kaleng. Punguan ni ina sakaleng. Ina sada dohot ina kasih sakaleng. Tulan sia satonga kaleng. Kong sipiring salusin manang na berupa hepeng 100.000. Sirambe manis dua sada. Jambar tu simandokkon. Opat ma ibotona atau manang daion na hot. Patujolo tu suhut parboru. 20 hali manjou. Paket 400. Baru tu tulang 10 panjouon. Paket 200. Punguan ni si Raja Sonang na adong di Seserima Sigodanggodang. Taringot tu parjambaran, tamba ni jambar na somal, tamba sada somba dohot pohu dohot pinggan pangan manang na saember. Uang tinting sakaleng boras, baru soit, ingkon pangkalla ulaon i ulaon sadari. Mata ni ulaon. Hari Kamis tanggal 28 bulan 12 taon 2023. Taringot tu ulos sian lembar, tarsingot tu ulaon sadari, tu angka na mardongan tubu 200.000. Tonu na sadari. Tarsongon i ma konsepna di hamuna, amang. I ma ulaon i ulaon sadari. Masingkop be, raja nami? Jadi ma. Jadi ro ma hami, raja nami, pasahathon sinamot ni na naeng parumaen nami on. Ise ma sahatanna, raja nami? Ba, langsung ma pasahat hamuna. Taruh ma. Jadi pos do roha nami nian, raja nami. Lentok do angka na hubaen hamu angka on, hira 200 tas dope lentok nami, las ma roha ni raja i. Dari siolok dari siolok boru nami na gabe parumaen, anak muna na gabe parumaen nami. Sibuat sangap pe, gabe hela nami, sibuat sangap, sibuat tua ma i di hamuna, ia dung tabuat tu tonga ni huria, huria i di ari na tabuhul. Horas hamu na pasahathon, ba songon i ma nang hami na manjalo, boti ma. Be, na mamojot on. Orang pe awal di sini. Jadi songon i ma inang na tuatua. Dison nunga tajalo be sinamot ni borunta i. Manumpak tu na uli, manumpak tu na denggan ma tutu sinamot na tajalo sian pamoruonta. Asa tung anggiat asi roha ni Tuhan di ari na tatiti, di ari na naeng siburusonta, siulahononta, asa Tuhanta na mamasumasu, huhut na mangalehon gabe ari pangalapan pasupasu i di hita na marhula dohot na marboru tu angka na ro. Siolo gabe, siolo mamora nasida jala angka situtu pansarian nasida tu joloan ni ari on. Ia godang i na tajalo dison nuaeng, godangna 24 juta. Horas ma hita manjalo, gomgom ma sinamot ni ianakhonta on. Gua piring na i, gua. Piring na i. Iya. Ulaon ni anakhonta, ulaonta, undangan ni on. Sai parrongkap ma di anakhonta i, di hagabe on. Na di ganjang ni umur nang di sinadongan. Dia do Tuhanta pangidoanta, horas ma hita saluhut. Horas ma tutu. Gabe, gabe tulang. Hujalo hami jo pinggan i muse, raja nami. Hami na parminum nia tulang, parmabuk do. Dia dulu membuat au, membuat kendaraan. Pas minum. Buat situ ma 5.000, bukan ini. Nak lebih kiri 2.000, sini ada 5.000, buat situ. Jauh ma i. Bisa ma pasahat hami raja nami. Oh, i do. Molo songon hami tibu nia raja nami. Tonggo songon na taruh kinakkan dua sada, dua sada kami, dua sada ma sian raja i. Oh. Jadi, oh, i do. Baru surat raja nami. Alana i sampe sogot 80, songon i do tong. Marsihorasan do na marhuta kan i. Dison nunga tajalo ingot-ingot sian pamoruonta, asa tung ingot hita di angka ulaon na naeng siulahononta tu tanggal 28. Toho ma i. Bulan 12. Hari Kamis. Hari Kamis. Bulan 12. Bulan 12. Jadi asa tung apala sude hita mangingot jala rap hita laho borhat tu sude asa hipas-hipas ditumpak Tuhan tu angka tingki na naeng on. Baju. Baju Sutra. Baju, baju. Ia pola songon antong amangboru. Ate ma, manang dibuat tahu ma di ham. Asal ma di. Asa rap ingot hita, baen ma ingot-ingot i tong. Sahat ma tu hamu. Gabe ma raja nami. Ai ndang jolo saur-sauranmu raja nami? Pola? Oh. Horas-horasna? Jongjong ma ro, Pak. Jongjong hamu tong. Ai, oro do tutu ni, utusan. Pake mandar. Tulangta do mangkatahon, unang pola gabe terhumitir raja i. Antong ingkon pahembangon. I do. Asa horas hami mulak tu raja i, horas hamu, ah. Jongjong ma hamu tong. I do. Songon olop-olop i. I do. Samping tulangta i ma do. Jadi mauliate ma di Tuhan. Di bagasan tingki on tutu di angka sahumpar tu angka parbogason ni ianakhonta, i ma borunami na gabe parumaenmu, anakmuna na gabe helanami. Asi ma roha ni Tuhanta pardenggan basa i antong. Nunga patangkas be nangkiningan saluhutna tahatai na hombar tu parbogason ni ianakhonta i. Sai anggiat ma antong ditumpahi Tuhan jala dilehon Tuhan ma antong angka ari na tiur. Gabe pangalapan pasupasu ma i di hita saluhutna na marhula marboru tu ari na tatihi on. Jala gabe sioloi ajar, siboan tua ma i tutu i borunami tu hamu, helanami i pe tong ma tong siboan tua, siboan sangap i tu hami, hulahulana. Jadi nunga be taison nuaeng hujalo hami, tajalo dison i ma ingot-ingot. Asa tung ingot hita tu ulaon na tatihi i. Asa horas hami na ro sian on tu ari sogot i, ba horas hamu hudapot hami disi laho mangulahon ulaon i. Songon i ma nang di pardalananmuna naeng borhat pe hamu sian bagasnami on. Ba Tuhanta ma mangiring pardalananmu. Hipas hamu borhat sian bagasnami on, hipas hamu sahat tu ingananmu. Jadi horas ma hita on saluhutna, boti ma. On ma ingot-ingot hita saluhutna. Ingot-ingot. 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 Horas. Horas. Buat hami ma na tu hami. Gokhon hamu ma na tu hamu. Pos do rohanami rajanami. Ingkon marhite tamiang do hami borhat sian tonga ni bagasta rajanami, sidok boti ma hami. Oh, i do ate. Ina ma tamiang ma kan. Eh? Ai boha ma. Ba jolo ditutup ma samar, samar. Ai i do nian maksudna. Raja nami, i do na hulo. Bapak guru nami. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma di hamu boru nami na ro sian Kepin mandapothon hami hulahulamuna nang di hita saluhutna na sapangarongan na di hutanta on, nunga turun be tahatai tutu nangkin. Ima taringot tu parbogason ni anak dohot boru satonga ni hurianta. Madungka mardalan sonang so haribo-riboan hita. Ari naung patiti tu tanggal 28 Desember 2023, ari na tinodopan ni Tuhan ma i di anakkonta nang di hita saluhutna, gabe dalan ni pasupasu ma di hita, marhite na singkop ulaonta na tahatai di bagasan borngin on, ba tatutup ma dohot tangiang, martangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan, disombahon rohanami tu adopanmu na badia i di bagasan borngin on. Hupangkilalahon hami do Tuhan denggan ni basam dohot asi ni roham, na tongtong mangiringiring daging nang tondinami, boi dope hami marhahipason sahat ro di tingki on. Ima di na marpungu hami Tuhan dohot pamoruonnami na ro sian Tano Tebing, mandapothon hami hulahula nasida. Ima di na marsangkap anak dohot boru satonga ni huriam, di na laho manjalo pasupasu pardongansaripeon sian tongatonga ni huriam marhite naposona. Tu ari na hubul hami Tuhan, ima di ari 28 Desember 2023 on. Sai asi ma roham ale Tuhan, nunga tung singkop huhatai hami hombar tu adat habatahon na pinungka ni ompunami sijolojolo tubu i. Sai asi ma roham ale Tuhan, joloani ma saluhut sinangkap ni rohanami. Asa tongtong ale Tuhan, gabe taruli hami di angka ragam ni pasupasum i, mangkorhon las ni roha di hami, tau sangap di goarmu na badia i. Tung songon i do ale Tuhan, anak nang dohot boru ni huriam, manang di dia pe nasida di bagasan tingki on, tongtong do pasahatonnami daging nang tondi nasida tu Ho. Ho ma na mangaramoti Tuhan, Ho ma na mamasumasu, na padohot parmaraan ni daging, parmaraan ni tondi sian nasida. Asa boi tu Tuhan ulaon i, ulaon na huhatai hami, husangkapi hami tu ari na mangihut di bagasan dame dohot las ni roha na sian Ho i. Tung songon i do ale Tuhan, na martahi mulak pe pamoruonnami sian tonga ni bagasnami, sian tonga ni hutanami on, di bagasan borngin on. Na pos do rohanami, Ho na paturun pardalanan nasida. Ia hipas borhat sian tonga ni hutanami on Tuhan, hipas di dalan, hipas nang dung sahat, pajumpang dohot angka keluarga sitaonon nasida di bagasan hahipason dohot las ni roha. Di na mardomu sirang pe hami Tuhan sian tonga ni bagas on tongkin nari mandapothon angka bagas na i be, Ho ma tongtong na mandongani hami, asa tongtong hami be sahat tu bagasan na i be di bagasan hahipason las ni roha. Antong di ginjang saluhut pangidoannami ale Tuhan, di molo masesa na sadosa pangalaosionnami sian paringotanmu, asa tama jala talup hami manjalo saluhut na denggan ni basam. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong satia na sian Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mangaramoti hita, borngin on marsogot sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita. Amen. Horas.